Wel, diolch o galon am eich geiriau caredig o groeso, nid yn unig i'r gynulleidfa, ond i minnau hefyd. A gobeithio cawn ni rhyw fendith yng nghwmni'n gilydd yn ystod y gwasanaeth yma, y prynhawn yma. Wel, fyddwn ni'n dechrau'n gwasanaeth drwy ganu emyn. Ac yn ôl yr arfer, wrth gwrs, fe fydd chythau fel cynulleidfa beth bynnag yn canu ar mygydau am eich cynau, ond wy'n mawr hyderu y bydd y canu mor bersain ag erioed. 797 o'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi daeth Iesu i'm calon i fyw. 797.
Iesim calon I fyw. Iesim calon I fyw. Calon I fyw. Iesim calon fyw. Iesim calon I fyw. Iesim calon I fyw. Iesim calon I fyw. Nid fy mron agos ton ar ôl ton. Daeth Iesim calon I fyw. Iesim calon I fyw. Iesim calon fyw. Iesim calon fyw. Iesim calon I fyw. Iesim calon I fyw. Daeth Iesim calon I fyw. Daeth Iesim calon I fyw. Ton ar ôl ton. Daeth Iesim calon I fyw. Fe ddarllenir rhan gynta'r 5 bennod o'r Efengyl yn ôl Mathew. Pan welodd Iesu'r tyrfaoedd, aeth I fyny'r mynydd, ac wedi iddo eistedd I lawr, daeth I ddisgyblion ato. Dechreuodd I hannerch a'i dysgu fel hyn. Gwyn I byd yr rhai sy'n dlodion yn yr ysbryd, oherwydd iddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn I byd yr rhai sy'n galaru, oherwydd cant hwy cysuro. Gwyn I byd yr rhai addfwyn, oherwydd cant hwy etifeddu'r ddeiar. Gwyn I byd yr rhai sy'n ewynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cant hwy I digon. Gwyn I byd yr rhai trigarog, oherwydd cant hwy dderbyn trigarydd. Gwyn I byd yr rhai pyr I calon, oherwydd cant hwy weld Duw. Gwyn I byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy I galw yn feibion Duw. Gwyn I byd yr rhai a erludiwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd iddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Bendithiad Duw darlleniad yna o Iair, a gawn ni gydweddio. Ein tad nefol,
Fe wyddom dy fod ti yma gyda ni yn plith ni. Yr unig gwerthfawrogi cwmni'n gilydd. Teimlo yn bod ni yn cael rhyw fendith arbennig wrth fod yn addoli fel hyn, yn gweld yn gilydd, yn clywed yn gilydd, ac yma yn gymdeithas gyda'n gilydd. Ond wrth i ni ddiolch am gwmni'n gilydd yn yr Oedfa, diolchwn yn arbennig am dy gwmni di. Oherwydd fe wyddom o Dduw mai dy bresenoldeb di sy'n rhoi ystyr i'n presenoldeb ni. Yn bod ni yma ger dy fron di, yma i wrando arna ti. A maddau ni, os bydd unrhyw beth a ddwedw ni yn amharu ar yr hyn sydd gen i ti o lefaru. Diolch i ti heno, dy fod ti yma yn plith ni, yma o'n mewn ni. Ac fe wyddom y bydd na rai eraill fel yna yn daddoli di mewn capel ac eglwys yn awr yn ystod y munudau hyn. Diolch amdani nhw hefyd, ac i bod hwythau wrth gwrs y tu allan ni'n cliw ni ac ymhell o'r hyn a welw ni. Eto, fe deimlw ni yn bod ni'n cael yn clymu wrth yn gilydd gan yr ysbryd. A nynne felly, mewn gwahanol fannau, mewn gwahanol gapeli, gwahanol eglwysi, yn troi ata ti a theimlo fod na gwlwm yn clymu ni wrth yn gilydd. Cynnal bawb felly o dad nefol a fydd yn newydd ysgar iawn yn chwilio amdana ti mewn addoliad. Ond fe wyddom hefyd y bydd na unigolion. Rai wedi cael eu caethiwo i'w heilwydydd gan afiechyd a llesgedd. Gweddiwn am i ti fod gyda nhw hefyd, yn nerth iddyn nhw. Boed dy fendith di gyda nhw, yma le bynnag yma nhw, a rhoedd i nhw gael sylweddoli bod nhw yng nghwmni'r tragwyddol wrth fod yn dy gwmni di. Diolch i ti, ein tad nefol, am yn harwen ni drwy'r wythnos aeth heibio. O ddydd i ddydd, diolch i ti dy fod ti wedi'n cynnal ni, wedi rhoi nerth i ni fyw o ddydd i ddydd. A gweddiwn am ei ti barhau. Parha yn dy garedigrwydd di ag atom, wrth i ni gerdded i mewn i'r wythnos sydd o'n blaenau ni. A nynne heb bod yn gwybod mewn gwirionedd i ba le bydd yr wythnos hon yn harwen ni. Arwen di ni. Bydd di gyda ni yn nerth, yn symboliaeth i ni, yn un a fydd yn hysbrydol i ni, yn un a fydd yn goleuo'n llwybrau ni. Cerdda gyda ni i mewn i'r dyddiau sy'n dod. Gweddiwn hefyd o dad am i ti nerthu eglwys yn y fan hon. Diolch am yr arweiniad yma hi wedi ei gael ar hyd y blynyddoedd. A diolch hefyd am ffyddlondeb yr aelodau Oedfa i Oedfa ac o weithgarwch i weithgarwch. I ffyddlondeb i ti ac i'th neges, i ffyddlondeb i'r Efengil, i ffyddlondeb i'r hyn rwy ti wedi ewyllysio ar ei cyfer. Diolch i ti am nerthu'r eglwys, a gwrthweddio ar ran yr eglwys hon rydyn ni'n cofio am eglwysi eraill, sy'n wynebu dyfodol mor ansicr yn ystod y dyddiau hyn. Yn sylweddoli fod na rhyw newid wedi digwydd yn ni bywydau fel eglwysi.
Rhyw ddirywio wedi digwydd mewn llawer ystyr. Ac eto diolchwn gweitha'r geia y bydd na wanwyn eto yn hanes deglwysi di, ledled yn gwlad ni a thrwy'n byd ni. Cynnal ni bob un ohonom felly fel unigolion, wrth i ni fod yn troi ata ti ag yn cysegru yn hunain o'r newydd ger dy fron di yn gweddiau. Bendithia ni drwy dy ras, a gofynnwn y cyfan ger dy fron, yn enw a gynheiddiant y fab Iesu Grist, yr hwnna'n dysgodd i weddio gan ddywedyd, ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dyn Ac yn awr fe ganwn ymhellach, emyn rhif 765. 765. Do fel yr wyf, does gen I fi ond dadlau'r hun dy aberth di, a thfod yn galw, cliw fy ngri, rwy'n dod o'n diw, rwy'n dod. 765.
geiriau beth bynnag yn yr adnod gyntaf, yn y 5 bennod o'r Efengyl yn ôl Mathew. Pan welodd Iesu y tyrfaoedd, aeth I fyny'r mynydd. Nawr, mae'r adnod yma'n gyfarwydd I bawb ohonoch chi. Ac rydych chi'n gwybod yn union wedi clywed yr adnod, mae'r gwynfydau sy'n dilyn ar hynny'n gyfarwydd iawn I chi hefyd. Ond beth sy'n od I mi, a mae hyn yn eithriad mae'n debyg, pan fo pobl yn meddwl am y bregaeth ar y mynydd, y darlun sy'n gyda ni yw gweld Iesu ar ei draed yn pregethu ar ryw fryncyn a thorfeidd o bobl yn gwrando arno. Mae'r gair torfeidd yn yr adnod gyntaf fel petai wedi gafel yno ni. Pan welodd Iesu y tyrfaoedd, wel na, beth ddigwyddodd? Pan welodd Iesu y tyrfaoedd, beth nath e? Mynd i'r mynydd. Gadael y dyrfa. Mae yna artistiaid ar hyd y blynyddoedd wedi bod yn portreadu'r bregaeth ar y mynydd. Rwynnau wedi mynd ati I chwilio am y lluniau yma. Ar hyd y canrifoedd, pobl wedi rhoi lluniau ar ambell I wal mewn eglwys, neu hyd yn oed mewn ffenest liw. Bron ym mhob un o'r darluniau, be welwch chi yw yr arglwydd Iesu yn sefyll ar ei draed, yn pregethu'r tyrfaoedd. Tyrfaoedd o bobl yn gwrando arno. Mae'n amlwg nad oedd yr arlunwyr na ddim wedi darllen yr adnod gyntaf ofalus. Pan welodd Iesu y tyrfaoedd, esgynodd i'r mynydd a gwediodd o eistedd. Wel, fydde'n bwriadu pregethu dyrfaoedd yn eistedd. A gwediodd o eistedd, daeth I ddisgyblion ato, oedd wedi mynd mor gyflym i'r mynydd, I ffoi oddi wrth y dyrfa. Bron allwch chi feddwl I fod wedi dianc o'na yn y gobeith na fydden nhw ddim yn gweld I ble raeth e. Wediodd o eistedd I lawr. Daeth I ddisgyblion ato, oedd e'n mynd mor gyflym, oedd wedi gadael y disgyblion ar ôl. Ond dyma nhw yn dal I fyny ag e. Rywle yn y mynydd. A gwediodd o eistedd I lawr. Daeth I ddisgyblion ato, ac fe ai dysgodd fel hyn. Dysgu pwy? Nid y torfeidd. Roedd Iesu wedi gadael y torfeidd ar ôl. Dysgu'r deuddeg. A phregeth ar gyfer y deuddeg yw'r bregaeth ar y mynydd. Nid pregaeth ar gyfer y torfeidd. Yn wir, mae yna fannau o fewn i'r bregaeth. Na fydde ddim yn addas o gwbl ar gyfer torfeidd o bobl nad oedd Iesu ddim yn ei nabod nhw. Enghraifft nawr, meddyliwch chi am yr adnod. Chi yw halen y ddeiar, medde fe. Wel, fydde fe'n dweud hynny wrth dyrfaoedd o bobl. Nad oedd ddim yn gwybod dim o'i hanes nhw, ond oedd e'n nabod y deuddeg. Ac wedi'r cwbl, nid canmoliaeth sy'n yr adnod yna. Nid canmol y deuddeg oedd e. Rhi ni
Gweitha'r modd wedi camddehongli'r geiriau yna yn union fel petai nhw'n compliment. Yn cymeradwyo y disgyblion. Chi yw halen y ddaear, ond nid cymeradwyaeth sy'n yr adnod na. Nid canmoliaeth, ond her. Hynny yw, chi ddyle fod yn halen y ddaear. Chi sy'n fod yn halen y ddaear. Felly gofalwch na fyddwch chi yn diflasu. O diflasodd yr halen, medde yr adnod yn dilyn, a pha beth yr helltirydd. Felly, nid canmoliaeth sy'n yr adnod chi yw halen y ddaear, ond her i bawb ohono ni i ofalu fod yn halen y ddaear. Roedd Iesu yn un oedd yn casau'r torfeidd. Mae'n rhyfedd iawn yn diwy. Tro ar ôl tro yn yr Efengylau, fe fyddwn ni'n gweld adnodau yn sôn am dorfeidd yn dod i wrando arno. Ac rhi ni wedi mynd i feddwl fod Iesu yn hoff o dyrfa. I'r gwrthwyneb, byddai'n gas gydag y dyrfa. Pan bydde fe'n gweld tyrfa yn dod o bell, beth bydde fe'n neud? Ffoi, oddi wrthi, fel yn y darn yma. I'r mynydd, mewn un man arall, i'r mynydd i hunan yn unig, i alw ar ei dad. Mewn man arall, oedd yr Iesu a disgyblion ar lan môr Galilea. Beth welon nhw ond y torfeidd yn dod o bell. Chi'n cofio be wedodd Iesu wrth y disgyblion? Chwiliwch am gwch. Oedd e'n gwybod yn iawn na fydde'r torfeidd ddim yn medru dod o hyd i gwch, ond ro'n nhw yn medru os gelen nhw afel mewn gwch, fe allan nhw fynd i'r môr mwyn dianc rhag y dyrfa. Mae'r peth yn digwydd dro ar ôl tro. Oedd yn gas gan Iesu weld tyrfa yn dod ato. Mewn man arall, eto ar lan môr Galilea, y pryd hwnnw, roedd Iesu a'r disgyblion mewn cwch. Beth welon nhw'n digwydd? Ond y torfeidd yn dod. Lawr at y traeth a gynesu ati nhw. Chi'n cofio eiriau fe? Awn drosodd i'r lan arall. Meddyliwch, rhoi'r môr rhyngddo fe ar dyrfa. Unrhyw beth mwyn osgoi tyrfa. Nawr, mae yn wir am rai pobl i bod nhw'n hoff o dyrfa. Mae yna rai sefyllfaoedd lle mae tyrfaoedd yn angenrheidiol. Meddyliwch chi nawr, enghraifft, am berfformwyr. Mae rheini'n hoff o gael tyrfa. Cantorion, rheini'n hoff o gael tyrfa. Pam? A maen nhw'n dweud oherwydd fod clywed ymateb y dyrfa yn ysbrydoliaeth i ni. Cyn diwedd y dydd am y ddeiwch fi'n sôn am hyn nawr, oherwydd i ni wedi clywed hyd syrffed amdano fe. Ond cyn diwedd y dydd hwn, fe fydd na dyrfa mewn lle o'r enw Wembley. Ac wrth gwrs, mae'r pêl-droedwyr ei hunain, mae timoedd nhw wedi bod yn dweud, mor werthfawr yw'r dyrfa iddyn nhw. Oherwydd fod y dyrfa a'i bloedd, a'i chymeradwyaeth yn ysbrydoliaeth iddyn nhw. Fel na mae yna lawer o bobl, mae'r dyrfa'n bwysig iddyn nhw. Ac wrth gwrs, yr afiechyd yma sydd wedi golygu wedyn i bod nhw'n gorfod bod heb dyrfa.
Mae'r dyrfa yn hanfodol i'r rai pobl. Mewn meysydd eraill, cofiwch, mae'r niferoedd yn bwysig. Enghraifft. Yn ystod y misoedd nesaf yma nawr fe fyddwn ni'n clywed am lawer o bobl ifanc yn wynebu ar fynd i golegau. Mae'r niferoedd yn hanfodol i brifysgol. Llawer dydd, yr hyn oedd yn faen prawf i lwyddiant unrhyw brifysgol oedd gwyllter i addysg. Erbyn hyn, wyddwch chi beth yw'r maen prawf? Faint o myfyrwyr maen nhw'n medru denu. Oherwydd dyna sy'n denu'r grantiau iddyn nhw. Yr arian wedyn yn dod yn sgil y niferoedd. I golegau, mae niferoedd yn bwysig. Bob math o gylchoedd mewn bywyd lle mae bod â nifer o gefnogwyr yn hanfodol. Yn anffodus, rydyn ni wedi mynd i feddwl yr un peth am grefydd. I ni wedi mynd i feddwl, wel, y dyrfa. Dyna yw'r ateb. I ni'n gweld diriwiad yng Nghymru. I ni wedi gweld e. Ar hyd y blynyddoedd diwetha yma. I ni wedi gweld y cynulleidfa oedd yn dirywio, yn gwanychu. Beth yw'r ateb? O, mae'n rhaid i ni ddenu'r tyrfaoedd yn ôl. Wel, yr hyn fydden ni'n ei ddweud yw, peidiwn â gwneud yr un camgymeriad eto. Dyna nethon ni ychydig dros 100 mlynedd yn ôl yn y diwygiad mawr 1904-1905. Y dyrfa oedd yn denu'r dyrfa. Y niferoedd oedd yn denu'r niferoedd. Ac ro'n ni wedi mynd i feddwl, mae'n tadau ni beth bynnag, a'n teidiau ni, wedi mynd i feddwl mai dyna oedd mesur y llwyddiant. Ac fe godwyd capeli mawr, capeli enfawr, i ddisgwyl mwy eto niferoedd i ddod. Wel, peidiwn â gwneud yr un camgymeriad. Mae'r peth wedi digwydd yn ddiweddar yma wrth gwrs gyda ni fel enwadau yn bod ni wedi meddwl mai y niferoedd sy'n cyfri ac i ni wedi bod yn anfon pobl ifanc i wledydd eraill yn arbennig i'r dwyrain canol a'r dwyrain pell ac i dde America ac i rai gwledydd yn Affrica. I beth? Mwyn i'r bobl ifanc gael gweld yr eglwysi enfawr sy'n gyda nhw mewn gwledydd eraill. A'r bobl ifanc wedyn medden nhw yn mynd i ddod nôl wedi cael ei hysbrydoli. Mae gan y Sais air i'r math o eglwysi sy'n gyda nhw, a'r math o gynulleidfaoedd sy'n gyda nhw. Chi'n cofio'r enw Mega Church. A maen nhw'n meddwl, wel, dyna fe, dyna'r ateb. Cael y torfeidd mawr yn ôl. Wel, diwan gwaredo ni. Does na'm unrhyw rinwedd mewn tyrfa. Ac yn sicr does na ddim byd adeiladol ar gyfer yr eglwys mewn tyrfa. Yn wir, nid fi fydde'r cyntaf, a nid fi fydd yr ola i ddweud hynny. Fe sgrifennodd un dyn yn y 60au ddarn bendigedig beirniadol am yr agwedd yna at y dyrfaoedd. I enw fe oedd Joseph Ratzinger, cardinal pryd hwnnw, yn Eglwys Rhufain. Ac yn y darn yna sgrifennodd e yn y 60au, fe ddwedodd rhywbeth fel hyn.
Mae dydd yr eglwysi mawrion wedi dod i ben, medda fe. Fe fydd yr hen syniad oedd gyda ni i ddeni'r cynulleidfaoedd i eglwysi cadeiriol mewn trefi a dinasoedd, a'r dydd na wedi dod i ben. Yn y dyfodol, medda fe, yr eglwysi bach fydd pia hi, lle bydd y 2 neu 3 yn medru dod i addoli mewn eglwysi bychain. Yn y dyfodol, fe fyddwn ni wedi anghofio'r eglwysi mawr, ac fe fyddwn ni wedi profi Duw yn bresennol yn yr eglwysi bach. Wel, ardderchog, meddech chi? Wel, ie. Ond beth ddigwyddodd? Fe ath Joseph Ratzinger, y cardinal, yn bab eglwys Rhufain. Ac fe anghofiodd e bopeth am ei weledigaeth fel dyn ifanc na chi golled. Y gwir amdani yw, yr eglwys fach oedd y ddelfryd i'r Iesu. Oedd e'n mynd i gasglu dilynwyr ar ei ole. Faint o ddilynwyr chi'n meddwl oedd eisiau? Bydde rai ohonoch chi falle'n gweud, wel, beth am rhyw chydig o filoedd falle? Neu falle byddech chi'n dweud, na, chydig o gannoedd. Chi'n cofio faint? 12. Na i eglwys, 12. Ac mae'n amlwg yn yr Efengylau. Mae hoff o gwmni'r 12 oedd Iesu, o hyd ac o hyd. Dyna'r cwmni oedd eisiau gael. Ar gyfer y swper ola. Wel, beth o'ch chi'n meddwl bydde fe'n neud? Crynhoi rhyw gannoedd o bobl at ei gilydd? Neu filoedd? Oedd na filoedd wedi bod gydag ar y ffordd i fyny i Jerusalem? Fe alle fe fod wedi galw'r heini? Na, ar gyfer y swper ola, 12. Oedd e'n hoff o gwmni'r 12. Ac yn wir ar ambell i adeg, fydde'n well gydag e hefyd hyd yn oed gwmni 3 mas o'r 12. Pedr ac Iago ac Ioan ar gyfer mynd i fynydd y gwedd newidiad. Doedd ddim eisiau hyd yn oed y 12, 3. Ac yn y weddi ola, yng Ngardd Getsemane, yn y weddi ola cyn i groeshoelio, ac roedd e'n gwybod yn iawn beth oedd yn dod. Chi'n cofio faint? 12? Na. Gofyn i 3 nath e. Ond hyd yn oed wedyn, wedi gofyn i 3, ddod yn gwmni gydag e. Pan ddath i wedyn i'r weddi, pan oedd e'n mynd i weddio ar ei dad. Chi'n cofio? Ar ei ben ei hunan oedd e. Nid hyd yn oed y 3 oedd gydag yn yr ardd. Mae'r Iesu yn hoff iawn o gwmni bach a gorau gyd polia. Fe ddylen ni bob un ohono ni fod wedi dysgu gan Iesu. Mae dyna'r ddelfryd yn bod ni'n gweld mae'r cwmni bach sy'n ddelfrydol. Pam? Un rheswm mae'n siŵr yw, allwch chi'n dod i nabod pobl mewn tyrfa. Ond pan i chi mewn cwmni bach, i chi'n cael dod i nabod nhw. A fel ni ddigwyddodd i gan Iesu, fe alwodd y 12. Doedd y 12 ddim yn berffeth. Doedd neb ohonyn nhw berffeth. Oedd na feie gan Pedr. Oedd na feie gan Thomas. Oedd na feie gan Ioan. Bob un ohonyn nhw ei feie. Ond
roedd Iesu wedi gweld i beie nhw yn barod i faddau iddyn nhw. A dyna i chi'r allwedd, gweld y beie ac yn barod i faddau. Ar ochr arall i'r geiniog, gweld yr rhinweddau oedd yn ddyn nhw, bob un ohonyn nhw, a gwneud y gorau o'r rhinweddau nhw. Fel na ddylai fod a fel na fydd i gobeithio gyda ni. Yn yr eglwysi bach, pan fydd yr eglwysi wedi mynd yn ychydig gyda'i gilydd, fe fyddwn ni'n dod i nabod yn gilydd. Ond, wrth ddod i nabod yn gilydd, fe fyddwn ni'n dod i weld beie yn gilydd. Fe fyddwn ni'n dod i weld ffeileddau yn gilydd. Ond os dysgwn ni gan Iesu, fe fyddwn ni'n dysgu maddau i'n gilydd hefyd yn yr eglwys fach. Ac yn yr eglwys fach, fe fyddwn ni'n dod i weld rhinweddau yn gilydd. A fel na mae wedi digwydd gyda chi, rwy'n siŵr fel eglwys yma yn yr eglwys hon, i chi wedi dod i weld dros y blynyddoedd rhyw rinweddau bendigedig mewn ambell aelwyd. Ac mewn ambell aelod hefyd. Gweld rinweddau ambell deulu. Ac ambell aelod o deulu. Mae'r eglwys mewn gwirionedd yn dod yn aelwyd ac yn deulu. Lle mae'r cwlwm teuluol wedyn yn golygu fod na faddeuant a chariad yno. Wel, dyna'r neges fydden ni'n meddwl sy'n gan Iesu i'w ddysgu i ni nawr mewn cyfnod o ddirywiad difrifol yn hanes eglwysi Cymru. Fe fyddwn ni'n gweld y cynulleidfaoedd yn edwyno, fe fyddwn ni'n gweld y niferoedd yn ffoi, ac fe fydd y gynulleidfa yn mynd yn llai ac yn llai. Dyna fydd cyfle Duw. Ac fe fyddwn ni'n gweld rhinwedd pwyslais Iesu ar yr eglwys fach mwyn I enw. Amen. Ac yna wedyn mwyn pwysleisio lle'r unigolyn I roi lle i'r Iesu yn ei galon 753. 753. O Iesu, maddau fod y drws yng nghau, a thithau'n curo dan dristau. Fy nghalon ddrwg a roddodd I ti glwyf, gan gwilydd wyneb, methu agor wyf. 753.
Byddwn i ddim yn heddwch ar cariad tragwyddol gan Iesu o'r awr hon i dynoes oesoedd. Amen.